Kiambote, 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 kiambote kieno. Akitata, akimama, ndumba ye matoko. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, ingeta, lumbu kia lumingu, unu twina muna ngonde ya ntatu. Unu lumbu kia sambanu muna ngonde ya ntatu. Ii, kiambote kieno kwa yeno awonsono lukundanda mu lokole kiaki, ye kwa ndonga awonsono ikwiza kundanda oku manima. Iluvene kiambote kieno, kiambote, kiambote. Mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, utuvene diaka e ngolo, utuvene mwela, mpasi vo unu diaka twiza twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ii, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ndinga Kikongo i ndinga ame, i dina vo yatoma kwiza kudisunzula mwa mu ndinga ya Kikongo mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, e salu kieto muna ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, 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 i wau una kikilu, mono yatoma kwiza kudisunzulula mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, kwa yeno awonsono luna koko nima, kwa yeno awonsono luta kundanda, kwa yeno awonsono lukwiza kundanda oku nima, mono yu wa mwan'eno, mono yu wa nlek'eno, mono yu wa ntekolo eno, mono yu mpe wa mpangi eno, wa nkundi eno, Maria Masamba. Bana ka bazeye nkumbu ame ko. Ndonga wantu ikungyuvulanga vo nkumbu ame nani, kadi muna Facebook yayiza sundukila muna kimvuka kia Ndinga Zeto. YouTube mpe muna kimvuka kia Ndinga Zeto. Kansi e nkumbu ame kikilu ina ibokelelwanga Maria Masamba. Muna Kikongo Madia Masamba. Ii, ye yoyo kikilu i nkumbu ame kikilu ibokelelwanga. Ina vo, matondo, matondo, matondo kwa Tata Nzambi, utuvene diaka e ngolo, utuvene diaka e mpwasikila, mpasi twiza diaka twamonana mu lumbu kia unu. Ndonga ya wantu ifwidi, ke tubalutidi mu kima kimosi ko. Ndonga ya wantu mpe ina muna mfulu za lupitalu, ke tubalutidi mpe muna kima kimosi ko. Ndonga ya wantu mpe bena vo ka bavengi kwa konso kwa diambu ko, kansi bena muna maboloko. Kansi yeto kutu ankaka, ntangu zankaka vo Nzambi oyantikidi kututala mosi mosi, yeto awonsono nanga muna boloko dia Nzambi, i mwamuna tukadi. Kansi kina vo Nzambi utuvene unswa wa kala oku mbazi, utuvene e ngolo, utuvene mavimpi, utuvene mwela, dina vo tufwete vutulanga ntangu zawonsono matondo, matondo, matondo kwa yani Mfumu Nzambi wavanga zulu ye ntoto. I wau una kikilu, i wau una, i wau una, i wau una. Ndonga awonsono ikundanda vo owanene ye live yayo vo ye video kiaki, lukayananga, mpasi vo e salu kieto kienda oku ntwala. Muna Facebook nginena mwamuna muna Ndinga Zeto, vo soneka kaka Ndinga Zeto, bosi mvaika mwamuna, lwenda kundanda mu YouTube, lwiza lwasonama, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo yenda oku ntwala. Wau una kikilu yeto tuzolele. Ii, ntoma vovanga vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ii, kanana vo ko, tuta longoka e ndinga za kinzenza, tuta longoka e ndinga za mindele, kansi kuna twatuka e sina ke tulendisa vilakana ko. Ii, kina vo mono sina diame kuna zunga kia Kongo dia Ntotela ku kiatuka, e Kikongo kilendisa kio vilakana ko. Wau una kikilu, dina vo mono yatoma kwiza kudisunzulila muna kimvuka kia Ndinga Zeto. Ndinga Zeto ke isongele kaka ko vo nanga Kikongo, ovo Kikongo kiayingi kina, o Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi e mpila za vovela zaswaswana, zayingi zina. Kansi o yeto tukuwanga e ndinga Kikongo, vo ngita vova mambu mame, vena mpe wantu ankaka ka bazeye ndinga Kikongo ko, ndinga zankaka bevovanga, kansi Vo luta kubasasila vo ndinga zeto zisongele vo tuvane fulu muna ndinga zeto, muna ndinga za nkaka zeto. Mono kina vo Kikongo ivovanga, yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. O wantu ankaka bevovanga e Kimbundu, bavanga mpe ngolo, yau mpe Kimbundu ka bavidisa ko. Bana bevovanga e Ngangela, e Ngangela mpe ka bavidisa ko. Bana bevovanga Chokwe, Chokwe mpe ka bavidisa ko. Bana bevovanga e ndinga zankaka zankaka, bevovanga Umbundu, Ovimbundu, Nyaneka, e ndinga zo zawonsono ka balendi sa vidisa zo ko, i sina ya konso kwa muntu ye muntu. Mono sina diame, mwanzi ame kuna Kongo dia Ntotela ku watuka, i dina vo e Kikongo yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. Ingeta, i wau una kikilu, mono Madia yatoma kwiza kudisunzulwila. I dina vo, o unu, e nsamu ndete ovava utadidi kwa yeto angudi, kwa yeto akento, kwa yeto akimama. I nsamu undete ovava. Kadi e ngonde yayi ya ntatu yavewa kwa yeto wana makento, kwa yeto zingudi. I ngonde yayi ya ntatu vo, ngonde ya kento, ngonde ya kimama. Yeto wau, ngizi vwandila ovava vo yeto akimama. Kina vo e ngonde yayi ivovelwanga muna Mputu vo Março Mulher. Yau yoyo ngizi vwandila ovava wau, mpasi twamokena ya kimama. Konso ndonga ita kutulanda mwa mu lokole kiaki, bakayana batwikila kimama, babaka e kunda, beza fonga mpasi bawa o malongi, ovo e moko ngizidi kiau mu lumbu kia unu. Yeto akento. E ngonde ya yeto, ngonde ya yeto, ngonde ya, mono mfwete, papa fwete kumvana e kimbundi kadi e ngonde yayi i yeto. I, dia matondo kwani, e ngonde yayi i yeto. Yatoma vewa kwa yeto akimama, batoma kutuvambudila kikilu muna ngonde zawonsono zikalanga muna mvu 12 ya ngonde yeto, batoma kutuvambudila ngonde imosi yavanwa kaka kwa yeto akento. Kansi, o yeto akento, tulombanga vo, i yeto akento, fwete kalanga, yeto akento twa mama, yeto akento i tunatanga o mwana muna vumu yeto, yeto akento, tidisidi owu, divutukidi owu, i luzitu tufwanukini, i diambote kwani, luzitu kikilu tufwanukini. Kansi, o yeto akento, o yeto angudi, tulombanga kwa wana makala, kwa mayakala meto, kwa mpangi zeto za wana makala, kwa baleke beto, kwa nkangu awonsono wa wana makala vo yeto angudi tufwete zitiswanga. I, tufwete zitiswanga, kansi yeto a yeto akento ke tuzitisananga ko. Yeto a yeto akento ke tuzayidi kikilu vwanda fulu kimosi ko, twamokena, twate diambu diamanisa. Yeto akento tuzolele kaka vo lomba kwa wana makala, e yayi ngonde eto, e yayi e ngonde kikilu, mfwete baka e kimbundi kia sipele. E yayi ngonde eto, kadi mono inatanga o mwana, mono imvaikisa mwela muntu vava nza. I wo kwani kikilu dina. I wo Nzambi katuvangila vo yeto akento, yeto tufwete natanga o mwana muna vumu ngonde 8, ngonde 10, ngonde 11, ngonde mpe 12. Vene wana makento ikinatanga vumu 12 mpe mvula mvimba ye vumu, mwana bosi ke kwiza butuka. Kansi, e diambu dimosi mono ntoma monanga muna fulu yo ikwenda sadilwanga, fulu ibokelelwa muna Mputu vo, nki kutu bebokelelanga? Ovo o wana makento bana besadilanga muna funcionário pública, eh? Vo i wau una ibokelelwa muna Kikongo, kizeye ko keti we mfwete vo, kansi o wana makento bana besadilanga vana fulu ya ndonga, nanga i wau una vo tubango mweni muna, tukatwidi muna Mputu twizidi kia muna Kikongo nanga vana fulu ya ndonga, funcionário público, lugar público. Diambu dimosi monanga, o wana makento babana bekalanga ye kimvuni. O wana makento babana Bekalanga. Ye kisefe. Vo nkwani wa mwana nkento wizi kumvava wau mpasi vo ntangu zankaka papela keta kwenda sadila. Ntangu zankaka ku lupitalu, wele gwawana yo nkwani mwana nkento. Vo kena, vo yani mwana nkento wele vava e diambu vo nkanda kele sadisa vo wukisa kele kudi wukisa kuna lupitalu. Kena kikilu ye vengela. I wau wo nkele vova vo, o mwana nkento ndo ano salanga vana fulu kiakina vo yani osalanga. O nkwani wa mwana nkento wizi vava e diava. Vo ndo ano mwana nkento vo, kena kikilu watoma sukuka ko. Bipoussière kena biau. E nkutu kavwete ka yatoma velela ko, tala kaka una ke kuntadila. Una ke kumvovesela. Ah, katuka, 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 kala ntete koko, kuta mona ko. Kansi yeto ayeto ana makento, tukalanga kaka vo, yayi ngonde i yeto, yayi ngonde i yeto, i ngonde yeto kwandi. Kansi yeto ayeto wana makento ke tuzitisiananga ko. Yeto ayeto wana makento, yeto wana makento tuzaidi mpasi za nsongo. Mono nzaidi mpasi za nsongo. O nkwame mwana nkento zaidi mpasi za nsongo. Kansi vo wele kuna lupitalu, kuna kugutilanga e ngudi zeto mpasi vo banata e miela mia wantu va nza. Bosi omona kwaku vo, yani, wana makento bana begutisilanga kwa kuna. Bosi omona una beyambilanga e mpangi zau za wana makento. Timbuziola. Ah! Be wawuta kale. Kulenda pusa mwana ko. Oh. Konso mwana mpila ani kikwizilanga. Ke divovele ko vo, vo nkwaku wizidi vo wawuta kala, mawuta tanu kena mau. Mu mpasi kena. Ina vo wawuta kala, kadi wutisa kwa yani mosi. Ngeye mwana kaka ukuza baka vana ntoto. Lwenda kuna lupitalu, kuna kugutilanga wana makento lwatala. Mpangi zeto za wana makento una bekutuvanganga. O nkento mu mpasi za nsongo kena. Lwamona kweno, weyi bekubavanganga. Vo kunina kwaku yo muntu ko kwaku nuzanene yandi, ova ntoto vava nogutila. Kansi nani uta kuvanga mpila yo? Nkwaku wa mwana nkento. Kina vo yani vava na kesadilanga. Kina vo yandi walenda kwani kena. Ngeye, kuna ye salu ko, guta kaka ozaidi. Una ke kutimbuziola. Una ke kuvanina matingu. Ke diambu diambote ko. Ntete twenda lomba kwa kipapa vo ya e ngonde eto, lufwete kutuzitisanga. Lufwete kutuvananga o luzitu, lufwete kutulelanga. Tuyantikila mu ntete kwa yeto ya yeto wana makento. Kadi yeto ya yeto tuzayane mpasi za nsongo. Tuzeye ovo nsongo mpasi kena. Tuzeye ovo luzingu lwa mwana nkento mpasi lwina. Vo katukidi muna nsongo, wayemekanga o mwana konso kwa ntangu. O mu mfuku fwete sikamanga, mpasi vo watala o mwana wambote kena, watala vo e nlele kavwete, miyondamene kala vo ka miyondamene ko. Yeto ya yeto wana makento, tuzayanene. Kansi yeto ya yeto mpe wana makento, ke tuvanasananga luzitu ko. Kansi tuta kwiza lomba kwa kipapa vo, yeto luzitu tufwanukini. Kadi yeto tunatanga o mwela muntu ova nza. Vo wele vo kuna banku wele, kwaku mwana nkento wele wana uta vo sadila, ke toma kutala muna ntala mbote ko. Diambu dia nki? Yani unina uta vo sadila vana banku, ngeye kwatanga ko. Ngeye kuta sala vavana ko. Ke diambote ko diodio. I dina vo, o yeto ana makento, yeto tufwete kudizitisanga ntete. Yeto ya yeto. Tudizitisanga, tudivananga o luzitu. Tuzolasananga mpila, kani kutu vo mono, fulu kingani sadilanga. Unkwama mwana nkento tukidi oko iketi kweyi, kakala vo nani, weyi kenena, wizi vava e diambu, vo diambu kazolele yuvula, vo nkanda kazolele sadisa, vo luku kesi vava. Fwete toma kungiamba. Muna wolozi ye zitu wawonsono. I wau una kikilu ufwanukini. Kansi ke sa ko vo, yeto akipapa kaka tukwenda nwanisi vo, e yayi ngonde eto, e yayi ngonde eto. Kansi yeto ya yeto, ke tunina kikilu ye nzola yayina. Vana vekutilwanga kaka wana makento kuna lupitalu, vo za kuna nsi zeto. Ku nsi za mindele kutu monanga vo mwana nkento uta wuta, uta lengelwa. Bafwete landila kikilu. Kansi o yeto kwaku na mbote kutu ntangu zankaka vo mwana yakala kutu wana kwaku ye mwana yakala kuwutisa. Nga tulenda kulandila muna wolozi yo zitu wawonsono. Kansi o mwana yakala ke sala zaya mpasi za nsongo ko. Ke sala zo zaya. Vena ye mfele mimosi, ovo mwana nkento mosi wawutisanga. Wakina vo yani tanga katoma tanga, kwayingi kikilu katanga. Wambote mpe kakala, wa ndombe, wambote. Kansi mwana ndumba ntete kakala, kazaya ntete mpasi za nsongo. E ngudi zeto, e mbuta zeto, ye wana kete, bana bayendanga vo mpasi za nsongo kena zau vo, wele mpasi kenda wuta. O mwana nkento ndioyuna mpila kavanganga kwa wana, kwa nkwani a wana makento, kulendi sa kwikila ko vo mwana nkento kena lumbu mpe bosi ke vava kawuta. Kulendi sa kwikila ko. Yani gwanda kawendenge. Kuta lenda wuta ko muna kuma kia nki? Gwanda kikilu e mbata bako baka zo. O matingu bako baka mo. Kansi ngudi zazina kina zawuta, zayenda wuta, o mambu kaka mavaika muna nwa ani. Ah, nanga vo yani kena mwana nkento. Anga vo yani ke vava kwani wuta ko. Kansi vo wuta ke vava, o mwana nkento mpe kena. Bosi ke zaya mpasi za nsongo we zikadilanga. E kuma ukadilanga vo mpasi za nsongo ke zikalanga kikilu mpasi ko una wantu nanga bebanzikilanga vo e mpasi za nsongo ke mpasi kwani kikilu. Nki o wana makento ankaka befwilanga vana mfulu a luwutilu? Yani ofwidi, o mwana osidi. Yani ofwidi yo mwana bele nzila mosi. Vo mpasi zazina ke mpasi kikilu. Diambu dia nki? Ntangu zankaka mpe o wana makento bevanganga mpila yayina, bazeye mpe mpasi za nsongo, ke ndumbelele ko, ngudi za wantu. Mono nzeye okina yawuta mwana ame antete. Yayenda ku lupitalu, bosi omonanga vo, e nkwa, o muntu uta wuta vana ntoto. Uta kaya vo, okwaku mono mpasi ngita mona, lwiza kunsadisa, ke bekwiza ko. Novela o beta tala, kansi akinani ke wana makala ko, wana makento mono yamona. Mono yamona. Ke kiasamunina ko, kansi o meso mame matoma mona. Mambu meviokanga kuna kuwutilanga wana makento. O wantu ankaka beta kaya kikilu, lwiza, lwiza, kita mona diaka ko. Kita mona ko, lwiza kunsadisa, kansi okwe, kuna novela o batalanga. Muna nsungi ya ina novela La Sopradora yasonganga. Ke bena ko kutu ko, yau bekwiza kaka vo bawidi vo mwana vaikidi, nye, nye, mwana vana ntoto, vo wizidi ye nlele aku. Yalo nlele aku vana ntoto, yantika o kema, mwana aku kavaika, yau. Mwana kaka bekwiza nanguna ye zenga o nkumba. Ke wana makala ko, wana makento bevanganga e mambu ma mpila yoyo. Bana bazayidi mpasi za nsongo. Bana besinga kwiza zaya mpasi za nsongo. Diambu dia nki tukadilanga vo ngonda 3 vo yafwana kaka vo, Março Mulher, e ngonda ya yeto wana makento. Ya yeto wana makento, kansi o yeto mosi wana makento ka tuzolele kudisadisa ko. Yeto mosi wana makento ke tuzolele, ke tunina ye nzola ko. Kansi ngonde kaka ya yeto akimama. Ngonde kaka ya yeto wana makento. Tukala ntete ye nzola, yeto ye yeto wana makento. Vo nkwaku mwana nkento wizi vava o luku kwa ngeye, mpangi ani mwana nkento, toma vwanda, toma mokena, toma kunsasila e diambu na dina. Kuna lupitalu lwa nsi eto kwa kuna, vo kuzayanene kwaku yo muntu ko, olendi fwa. Okotele kwa kuna, vo kusisidi kwaku bimpata ko, ke betoma kusimba ko. E kuma, mono kina yawuta o mwana ame ntete, yamona o wantu ankaka bayenda talwanga, ka kwa mfelemi ko, kansi kwa muntu kwani okungunanga o lupitalu. Ke mfelemi kwani ko, kazeye kwani salu kia mfelemi ko, yani salu kesalanga kuna lupitalu, kia kungunanga o lupitalu, mpasi vo ke lukadi mvindu. Kansi vo mpasi zisakidi, okaya kusakidi, obakidi e lekwa ya yena itulanga muna moko, ibokelelwanga luva muna Mputu. Wele vo yani okwiza kutala vo wakinu kwanda, ovo wakinu bampe, so kutakala. Kansi yau mosi mfelemi bevanganga e salu kia luwutisu. Ke bena ko kutu ko. Ke bena ko kutu. Mono di kiawutila vana ntoto ko, Nzambi luzolo. Kiazaya wo ko vo muntu kingandi nkwenda kugwana. Muntu yazayana yandi, yenda kugwana. Kina kambona, yantikidi o kundandila, yantikidi o kundandila, diawutila vana mfulu. Kansi vena yo wana makento mono yamona vana ntoto, yalo nlele aku wutila vavana. Nkenda ye ntantu. Nkenda yo ntantu kwa yeto wana makento. Nkenda kikilu ye ntantu. I dina vo mpe wana makala beta kutusakanena. Wana makala mpe beta kutulevola. Wana makala ka bazolele kutuzitisa ko. Ke tufwe mingi kweto ko, kadi yeto ya yeto kutu tuzayanene mpasi za nsongo, wezi kadilanga. Mpasi za sansa o mwana, fuku a mvimba, kutoma lekanga diaka ko. Ofwete sikama wayemeka o mwana, ofwete sikama wansoba nlele. Mwana na kegela, nge diaka ngudi vo yelele. Kadi mwana vo kena mbote ko, nge diaka ngudi kukala mbote. Kansi vo tuzolele kaka vo, oh, ngonde ya yeto akento, ngonde ya yeto akento. Ngonde ya yeto akento ke diambu kwani. Kansi yeto akento, yeto akento, yeto akento, tuzolasananga kikilu muna nzola ya ntima. Vo mwene mpangi aku mwana nkento, toma kunsikidisa kwani diambu dina kezi kuvavila. Diambu dia nki tuvangilanga mama mpila yayi? Kina vo, vo mfelemi wina, ngeye wazenga kala o ndofi vo, ngeye, sikola kwatanga mpasi vo wasadisa o wantu basasuka. Kansi o unu kutu, vena vo vo kuna e nzimbu ko mbote kutu wafwa. Yani kalendi sa kusimba ko. Diambu dia nki? Kunina e nzimbu. Kansi nani? Nkwaku wa mwana nkento, eh? Nkwaku wa mwana nkento uta kuvanga mama mpila yo. Wenda vo kuna banco, vo kuzanene ko kwaku muntu, olendi telama swe muna nlonga. Wantu kutu beta kwiza kuna nima, bavioka. Diambu dia nki? Bantu bazanene yau kwa kuna, ngeye kuzanene o muntu ko, uma kia nkatu. Kuna e mfunu ko, kuna e nsalu ko. Ke wau una ko. Ke wau una ko tufwete vangila. Konso muntu mfunu kena. Wau vo yeto awonso kutu twa mfelemi, nani okwiza vava luku kwa nkwani? Vo yeto awonsono ku banco tusadilanga, nani okwiza fila e nzimbu? Nani wau yeto tuvingila mpasi vo, kadi o mono vo ku banco nsadilanga, ngina vava yavwanda, mfwete vingila o muntu okwiza mpasi vo keza fila e nzimbu zani balunda, ovo keza baka e nzimbu zani. I salu kiame kiakina wau. Vo wantu babana ke bena ko, ngeye umfelemi wena. Fwete vava vo wantu bana bekwizanga ye imbevo, bana bekwizanga vo bawuta, mpasi vo e salu kiaku kiakalanga kaka. Konso muntu mfunu kena vava nsi a ntangu. Vena yo wana makento ankaka vo mwana kisalu kena yani muna nkati kwa nzo. Kansi mwana kisalu ndo ayona wakuma kwani kikilu, kizeye kutu ko nkia nkumbu mfwete kumvana. Yani kina vo binzimbu ke monekanga biau. Yani kina vo vaika ke toma vaikanga. Wabaka o mwana kisalu watula muna nzo, kansi mwana kisalu kiakina wakuma vo se ngamba. Ngamba kwani kikilu. Ke kumfuta e nzimbu vo zolele. Ke kalanga ye lumbu ko vo ko nsuka nsuka e ngonde yafita. Ah, nsuka ngonde imene, nkwiza kumfitanga kaka muna ngonde yayina ikwiza, ngonde yayina nkaka. Diambu dia nki? Uta kumwena vo bonso ngamba. Ke ngamba aku ko. Ngeye kina vo nzimbu monekanga zau. O yani ke monekanga e nzimbu zayingi ko, di wamvavila mpasi vo keza sadila kuna nzo aku. Kadi vo yeto awonsono vo nzimbu tumonekanga zau, nani mono, izola vo yasisa e nzo ame ya mbote mbote ye nzimbu zame, ngiza sadila kuna nzo a mama Mafute. Kizola wo ko ve. Fwete vava kaka, o muntu ndioyina una vo ke monekanga e nzimbu zayingi ko, salu keta vava. Yani ndioyina fwete baka mpasi vo yamvana e salu. Kansi kilendi sa kunkitula ko, bonso vo ngamba kikilu ya ngamba. Muna ntangu yayina vo mputulukezo bavanganga e nkaka zeto vo zingamba. Ka bena ye mvovo ko. Diambu diawonso ne divangama muna nzo yayina, kiakala vo yani mwana kisalu, kiakala vo ke mwana kisalu ko, mawonso yandi kaka. Mana mambi, ke mambote ko. Mana mambi. Ke mbote ko yo. Ke mbote ko. Ke mbote ko. Tuvilula e ntima mieto. O yeto kaka wana makento, i tuvwidi kaka mpe nza mia mbimbi. Osompanene yakala diaku, yakala wadiwutila kala. O wana yakala diaku muna nkati kwa nzo bazolele ko. Kansi o nge mpe uta wuta. Ozeye mpasi za nsongo. Ozeye mpasi za sansa. E kuma kuzolele ko o wana yakala diaku muna nkati kwa nzo au. Kadi nzo a papa au. Nzo au mpe, o ngeye mpe wizidi sompa muna nzo yayina, yaku mpe nzo. O bana baku mpe uta wuta nzo ya yeno awonsono. Wau, o bana bana uwutidi o ngeye, i bana kaka ozolele. O bana ntangu zankaka kutu, o bana wawana yo yakala, ngudi au ntangu zankaka kutu wafwanga kwandi. Ntangu zankaka, o ngudi au kutu wafwanga kwandi. Kansi o ngeye kuzolele kutu mona kaka bafwa kaka, o bana ba bana bafwa unu mbazi kila. Kia ngudi ngeye, nge u ngudi vo u muntu kwaku kaka ko, wayiza kwaku kaka vava nza ko, muntu kwani kaka wa muntu. Kansi e nkumbu a ngudi, yeto awonsono twakento ko tuna, kati yeto awonsono ko tuna vo, tulendi bokelela vo ngudi. Ngudi, ntima wa nene kikalanga wau. Ngudi ke vambulanga. Ngudi sangisa ke sangisanga. O bana ngita wuta, yo bana ngizi wana yo yakala diame. Fwete kubabundakesa, fwete kubasangisa kadi o menga menena yo wana ame, i menga mpe menena yo wana o baba ba yakala diame. Kilendi sa kubavambula. Kansi kwa yeto angudi, ke ngudi ko, kadi ke yeto awonsono ko vo tubokelele vo ngudi. Kwa yeto akento, Kwa yeto akento, ntima mia mbi kikilu tukalanga miau. Wizi wana yo yakala yo wana, kansi ufwete vanga kaka e ngolo mpasi yo wavambula o yakala, o se yo wana. Ubavambula kaka, ukotese kaka o mambu vana nkati ya nkati, mpasi vo o wantu ubamwangana kaka, o ntantu kakota kavwanda. Vene makanda mayingi, se o wana ke bevovananga. Diambu dia nki? Kina kasompa o nkento ani ankaka, o mama kina kafwa, waya kasompa o nkento ani ankaka, o mambu i vavana mayantikila. O mama yo papa kina bavambana, kina kasompa kaka o nkento ankaka, o yeto kutu o papa ke tukumonanga diaka. O yeto kutu o papa ke kutuvananga diaka kansi konso kia kima. I ludi kwani kiokio. I ludi kwani kiokio. O mwana nkento unina yo mama, mavanga ma mpila yo. O mwana nkento unina yo mama mpila yo. Ibokelele mpe vo nani ngudi. U mwana nkento kwaku kaka. U muntu kwaku kaka. Kansi e kingudi kuna kiau. Ke wau una ko. Ke tuwizingi kaka ko vo e ya ye ngonde yeto, ngonde ya tufwete vwatanga e mbungi. Ngonde ya tufwete kalanga kiki, tufwete songesa vo yeto twa ngudi. Oh, ke muntu awonsono ko, ke nkento awonsono ko lendi bokelelwa ngudi. O wantu bafwete bokelelwa bonso vo ngudi, bena vo, bonso ngudi ame wafwa, mwela ani wavunda kikilu vana kena. Ngudi ame kavanga ko vo, wakena vo ngudi ame, i diau dina mfwete kunsanisina. Oh. Ndwayina kikilu ngudi. Vo mono nsinga bokelelwa vo i ngudi vava nsi a ntangu. Nzila, ovo e kulu kwa mama ame mfwete landa. Mama ame kikilu ngudi e ndwayina kaka. Muntu ankaka mfwete bokelela vo ngudi, ndwayina una vo, mama nduna wa nsansa, mama Suzana. Ndwayina mpe ngudi kwa mono, ngudi. Kazeye vambula ko. Mwana yakala diani mwan'andi. Kazeye vambula ko. Yasansukila vana moko mani, bana bazaya vo ki mwan'ani ko, bazaya. Kansi bana ka bazaya ko vo ki mwan'ani ko, babanzikilanga vo mono vo i nsuka zani. Kazeye vambula ko. Vo mwene vo utumbidi, ovo diambu kavovele dina divangidi ntima mpasi. Mono kwani mvenge diambu kikilu. Kadi yeto awonsono, muna kileke, ubeta kuvovesa vo vangedi, nge diankaka utavanga. Nganzi mpe divananga. Ntangu zankaka ngudi awonso, kani kutu ngudi, nduno kutidi, fwema mpe kefwete fwena. Vo mwene vo fwemene, diambu kikilu ovangi. Kiasala muna kwame nswaswani ko vo, kayantika kumvanga mambu mambi. Ndwana ngudi. Mama Suzana, ngudi. O ngudi nduna anguta. Watusisidi kala na ngonde zitanu zifwene kala. Kansi nzeye vo, nginina diaka yo ngudi ankaka. Nduna nsidi yandi. Diambu dia nki, bana kikilu mfwete kubabokelela vo ngudi. Ke kento kaka ko, kansi ngudi kikilu. Zina zizeye kikilu vana lusansu kwa wana. Vene mvovo mosi uvovokanga vo, o wunu, vo tomene sansa o wana aku, mbazi, bosi olela batekolo baku. Kansi o wunu kiaki, o wunu tuta tala, vo olelele o wana ngeye owutidi, mbazi zayanga vo o batekolo ngeye okubasansa. E kuma? Omwene vo, nki, o wana mbanda aku, o wana yakala diaku, yau bafwete kituka ngamba muna nkati kwa nzo aku. O bana baku, yau ka balendi vanga diambu ko, o yau ka balendi sa simba lekwa ko, yau ka balendi sa sala salu ko, yau dia kaka yo leka bazayidi yo kwenda kuna sikola. O wana kutu bayakala diaku, ntangu zankaka e sikola kutu ke bekwenda ko, yau ngamba za nzo. Tuka bayantikidi nge salu tuka nsiuka. Até ke kwenda vunda vana mfulu. Ke mfulu mpe ko vo, mfulu ibokelelwa vo mfulu ya sikila. Ntangu zankaka vana ntoto keleka. O wunu kiaki nge uta mona vo, bana ba mbanda aku uta nyokona. Bana ba mbanda aku uta vanga vo, aya, bau bavanga bame, i wana mfumu. I wana mfumu. Kansi tu mbazi, o wana mbanda aku, i besinga kala vo se mfumu za wantu. O bana baku walelanga vo lela. Mbazi ngeye okubasansila o batekolo. Ngeye okubasansila o wana obekuta. Kadi ke bezaya vanga konso kwa diambu ko. Mawonso kaka, lwenda kuna kwa nkaka, mawonso kaka, nkaka, nkaka, vanga. Diambu dia nki? O yau ka basanswa ko, kansi lelwa balelwanga. Vo tuzolele lela o batekolo, tuzaya o sansa o wana tuta wuta o wunu. I wau una kikilu tufwete vangilanga. Ke nkumbu kaka ko vo e ya ye ngonde ya yeto a kimama. Ke luvovelanga wana ka yeto a kimama. Luvovanga kaka ya ye ngonde ya yeto akento. Kadi yeto awonsono tu akento twena, kansi muna buka kia akento, vena mpe buka kia nkaka kikatulwanga vo, kina kibokelelwanga buka kia kimama, ngudi. E yoyo nkumbu ya luzitu. Ngudi, o ndioyo ngudi ame. Nkumbu ya luzitu kikilu ikalanga. Ke sa ko vo, o, ngonde yayi kaka, ngonde yayi kaka, kansi tutoma kudifimpa. E fulu isadilanga, weyi nkadilanga ya kwame ya wana makento. E fulu ikalanga, weyi nkadilanga. Vana belo kiame, weyi nkadilanga. Yo wana yayiza wana yo yakala diame, weyi kadilanga yau? Bi tufwete kudivimpana. Kavena muntu ko sala mvu ke mvu. Ngeye unu vo o bana ba nkwaku wa mwana nkento uta vangena, kiufu tabakatula. Beta mona e mpasi. Ingeta, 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 Monsieur Mbemba, i wau wo kikilu. Ngeye unu vo uta mona o bana ba mbanda ame. Ntangu zankaka kutu ngudi a ngani wafwanga kwani, ke kalanga kwandi diaka wa moyo ko. Kansi o ngeye kimpala kiaku kuna kwa wana wau uvaikisila. Wavambula kaka o wana yo papa au. Diambu dia nki? E binzimbu o papa au ke kubavananga, biavutuka kaka kuna kwa ngeye. Diambi. O muntu sala vava nsi a ntangwa mvu ke mvu ke kala ko. Yeto awonsono luta tuluta. O ngeye uta vanga e mpila yayi, yindulanga mpe o bana osisa vava nsi a ntangwa. Weyi basala sala. Kadi e salu yeto tuvanganga o vava, mbazi kani kutu yeto ke tumwene, ke tubakidi nsendo ya salu yeto ko, kansi wana tuta buta, batekolo tusisa, nsendo baka bebakana. Miakala vo nsendo miambote, bosi bebakana. Nsendo miambi, baka bebakana. E mpasi zankaka yeto, mu nsungi yayi tumonanga vo yavangedi, ke dita simba ko, yavutule, ke dita simba ko. Ke yeto ko twavanga mambi, ntangu zankaka nkaka zeto bamana dia e manga miau ke miabwaka ko. Manga mia nkunzu. E meno saso wau, ole yau bamona e meno vo masasidi, ovo meno makumini vo ngani, ovo yeto atekolo. Yeto atekolo tuta mona vo meno, tudila kaka e diambu edi ke wau ko. Kiambote kiaku, kiambote, Merveille Lema, kiambote. I wau wo kikilu. I wau wowo difwete kadila. Ke tukadi kaka ko vo ngonde yayi vo tulwaka yo kaka wana e mbundi tungisa, tungisa diaka e mbundi, vwata, vwata diaka. Kansi muna ntima mwabola. I mbundi wana vwata, vwata diaka. Kansi otala muna ntima, mwabola, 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 mwabola. Yeto tubanzilanga vo, vo tuvwete i mbundi, wana i kingudi kiakina. Oh, kingudi muna ntima kikalanga. Kingudi muna ntima kikalanga. Kuvambudi ko. Kunyokoni mwana nkwaku ko. Ntangu zankaka wana kutu ke bekusadisa ko, kansi wana ba mbanda aku, wana ba yakala diaku, otomene kubasansu, bavene lusansu luna lwambote. Bosi omona vo i bekwiza kusadisa. Luzingu i wo kwani lukadilanga, muna malembe malembe. Vene ndonga wana yakuma vo se mu nzila belekelanga, mu nzila bedilanga mawonso, ke wana wonsono ko vo i ndoki ko. Muna nzo kakelenge mpasi zisakidi, yani vo, mbote kutu yavaika kwame, ngenda kwame kuna mbazi. Ndonga ya wana ina muna nzila ya nzila. Bana bamana beba, ke bekotanga sikola ko. Vo tutomene tala, mayingi mayantikila vo ngudi wa kafwidi. Basidi o papa, o kansi o papa wa kabakidi kaka nkento nzole. Mambu mafwatakene, wana bavaikidi ku mbazi. O wana se ndoki kutu. Kina bakala yo mama, o wana ka bakalanga ndoki. O mama wa kafwa kaka, o wana se ndoki za wantu. Wana muna nzo ke bakadi mo diaka. Ke wowo ko, ke kingudi ko kiakina, kizowa. Unu tuta mona vo ngatu, ii, mono i ngita dondwa, mono ituminanga o papa, kansi o mbazi, bana bana wutidi. O bana bana wutidi, weyi bekadi? O batekolo, weyi besinga kwiza kadi? Diambu dia nki? Nkaka au wasala vanga kala o mambu mana ka mambote ko. O yau aye besinga kwiza mona e mpasi. I dina vo e yayi ngonda ya ntatu vo ifweni, kuvwana ke tusanisini kaka i mbundi ko. Ke tusanisini kaka i mbundi ko. Kansi tuvwandanga mpe ntete, twatulanga ntu mieto vana fulu. Ah, veyi kita toma diatisila mambu? Veyi kita toma singikila wana ko? Kansi ke sa ko vo yeto tukwiza lombi kaka kwa kipapa vo yayi ngonde mfwete kunsumbila e kimbundi, yayi ngonde mfwete vwata e kimbundi kia mpa, yayi ngonde edi, edi, edi. Kansi o mambu mana mambote, tomba twavangila mo nkatu. Ndonga ya wana kikilu, vo tuvaikidi o mu nzila, na mavata meto, tuvaikidi o mu nzila, twenda kikilu twayantika o yuvula o wana. Nki wavaikila o ku mbazi, wa kaka vo, e nkento a papa wamvunina o mambu vo mono yayi e nzimbu. Mono yayi e nzimbu. Ana, nkento a papa wamvunina o mambu vo mono yavanga edi, mono yadia o mama ame. Mono i ndoki. Kansi kindoki kwame ko, diavaikila kwame ku mbazi. Mbote kutu yakala kwame o ku mbazi, ke yakala muna nzo yayina. Luta mona mo mama. Zingu ya ndonga ya wana yamana fwasakana muna kuma kia yeto akento. Yeto i tunatanga e mwela muntu vava nza. Nzambi watuvana luve lwa luna, lwanata o mwana muna vumu. Yavaikisa o mwana vava nza, okumini mpe muntu. Kansi yeto mpe kwani kaka tumana bebesanga o mambu. Yeto tutoma fwasanga o mambu. Vo nkento kikilu, nkento ndioyo obokelelo vo ngudi, otomene sansa o wana, kiakala vo wana ani kawutidi, kiakala vo wana mpangi ani, kiakala vo wana mbanda ani. Wasambuka kekalanga. Wasambuka kekalanga. O Nzambi mpe ozolanga kwani kaka vo o muntu ndioyo bavetele, o muntu ndioyo ka bamwene kutu mfunu ko. Vo tutadidi muna nkanda Nzambi, o Davidi, muna kanda diani, ka banzolanga ko. Ka batoma kunzolanga ko, diambu dia nki? Wakete kakala, mpila yani mosi kwani kaka kakadi. E mpangi zani vakasa kia mayakala. Kansi yani vo, nge kina vo wakete una, e mpila aku kaka kutu kunina wambote ko, nge wenda twelanga kwaku e bulu. Keti mameme, keti nkombo, keti nki. Wenda twelanga kwaku kuna. Kansi, kina vo Nzambi, e disu dia Nzambi muna yani diakala, yani wayiza kituka mfumu. Muna giva kwandi, muna kete kwandi, wayiza kituka mfumu. I dina mpe yeto mpe akimama tufwete kalanga e ngindu miamina vo o mwana ndo ngita sansa, kakala ye fu yani yambi. Kansi vo kakala vo mwana mono ngutidi, kikumveta ku mbazi ko. Wakina vo mpe mwana mpangi ame, wakina vo mpe mwana nleke ame, wakina vo mpe mwana yakala diame, ntete vanga kaka e ngolo. Yansansila kaka muna wolo ziozi, muna zola kwa Nzambi. E mbazi ke tuzeye ko. Zingu kia muntu tombe, wau una mvovanga. Zingu kia muntu tombe kuma kia nki? Vo tombe kina ku ntwala, vo nge tombe kinina ke uta mona ku ntwala, kumona ko mambu menena kuna ntwala kwa kuna, diambu dia nki? Tombe. I dina vo zingu kia muntu tombe. Nani ozaidi o mambu menena kuna nima tombe kiakina? Nzambi. O muntu omona, ozeye luzingu lwa muntu, Nzambi. I dina tukalanga ye ngindu miasikila. Yeto angudi, ovo yeto akimama. Yeto akimama, yeto akingudi, yeto akento. Bana bena kala vana fulu kia kimama, kia kingudi. Mbudidi o moko. Kwa yeno mpe, ovo kwa yeto mpe, ka twalweke vana fulu kia kingudi ko. Twakento kweto kaka twina. Fwete vanga e ngolo, mpasi vo twakuma vana fulu kia kingudi. Ngudi ke guta kaka ko. Ngudi ke guta kaka ko. Sansa o mwana, mwana kamoneka vana meso ma wantu vo, o ndio kikilu katoma sanswa. Lusansu lulele ovo, ovava na kikilu, obokelele o nki? Ngudi. Kiguta kaka ko ve, wele kaka kwa kuna ubawutidi, ubawutidi kansi, nkento kwaku kaka, nkento a mawuta, kansi ku ngudi. Mwana yakala diaku, mwana aku, diambu dia nki? O bana uta guta yo bana baba na se dimosi, menga mosi, ku nima mosi batukidi. Vumu kwani kaka ibanete vava nsi a ntangwa iswaswanene. Kansi nima mosi batukidi. I dina vo, yeto akento. Yeto akento, kadi akento ndonga twina. Kansi ngudi, bakete beni. Yeto tubanzikilanga vo mwana yakala diaku, mbanda aku, oh, ke mbanda aku. Nani wakala mbanda aku? Mama au. Kansi ntangu zankaka bavambana mpe kwa ukala. Ntangu zankaka wafwanga kwani mpe kala. Wau o ntima mbi wau, veyi uyantikila muna wana ankwaku. Ngeye ozeye mpasi za nsongo. O ngudi endo aina mpe ozeye mpasi za nsongo. O bana kutu ba bana bena vo, Ingeta tata Agostinho, dia matondo. O bana kutu bana bekalanga vo bafwila o ngudi. I bana kikilu ba, e meso ma Nzambi, vava na kikilu metoma vwandilanga. Ovo bafwila o se. Meso ma Nzambi, vava na kikilu metoma tadilanga. Kadi o nkanda ani wavova vo yani una mase. Yani una se dia wana wonso bafwila ngudi, bafwila o mase mau. Ke tuvangenge mbi ko, mbi ke ifutanga kwani. Mbi ke ifutanga. Vo futa ikufuta, ke ikufuta mfutu a mbote ko. Futa wa mbi obaka. Wa bidilu, ye maniongo, ye nkwetesa meno. Vo zengele e ndambu a tini kia luku. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, ngwa nkazi Tilson Nkivila, kiambote kiaku. Vo zengele ndambu a luku, wavana o mwana kadia, kanwa maza, kaleka kiambote. Leka sikama, una kwenda, leka sikama, una kwenda, mbazi, mbazi. Bosi kwani ke vaika muna nzo aku. Mvana kwani kaka e ntangwa. Bosi ke vaika. Nge uta banza vo, o mwana mbanda ame i ngita nyokona, o bana bame i ngita sadisa. O baku i uta bebesa, o bana ba nkwaku i uta vanga. I besinga kala vo wantu muna zingu. O bana baku wa kaka vo, wayenda kulongo kansi waizi vutukidi a muna nki kazeye lamba ko. Kuna nzo eno, ka balembenge ko, maboyi nani, madia, kina vo mwana yakala diaku, yani i boyi. Kansi vo tulweke kala mu ngonde ya ntatu ya konso kia mvula, una tudangaze nananga ye imbundi. Una tukwenda yo tungisilanga imbundi. Journée de la femme. Dia das Mulheres. Women's Day. Hey! Kansi mu ntima mwabola, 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 mwabola. Ke kimbundi ko kivanganga o nkento kakituka ngudi. Kansi o mavanga meto, e ndongele zeto kwa wana, i zikutukitulanga vo ngudi za wantu, i zikutukitulanga vo mwana wa bantadidi kwa wantu ku mbazi, beta vova vo, ah, ngudi ya sanso mu ndo ayo mwana ngudi kikilu. Mono vo muntu untadidi, ovovele vo ngudi, i diau dina mono kizolanga ko vo yavanga e diambu, mpasi yafingisa o mase mama. Kadi batoma kundonga. Batoma kundonga, batoma kunsansa. Kilendisa kubafingisa ko. Kilendisa kubafingisa ko. Mbote kutu, bafinga mono kwani kikilu, mono. Mvangidi e diambu diame, bafinga mono. Kansi ka bafingi o mase mame. O ngudi ndiona ansansa. Batoma kunsansa. O mama ame kazayanga vambula. Yakala mwana mpangi ani uwidi kaka mwana kingandi. Yela keta yela, kafwete kwenda. Wele tala. Wo widi kaka kuna, oh, diambu kingandi dina ko. Wele tala. Kiakala vo mwana va belo. Lekwa kena kiau kia dia. Vana ke vana. Oh, yambula kadia kwani. Wakuma nki? Mavanga mandi i mamonesanga vo ndioyo ngudi, ke nkento kwani kaka ko, ngudi. Kingudi muna ntima mu kikalanga, i kilukento, i kiau kiaki luta mona vava. Kansi kingudi muna ntima. E kilukento wantelamene vava luta mona, ndio kikilu nkento watoma vangwa. Ihi nkento wau kingudi kiei. Kadi vo babokelele vo ngudi, o ngudi ntima nene kekalanga wau. O ngudi muna nzo kikilu bosi lumona vo ngudi una mo. Kiakala, ngiantikilu kuna kwa yakala muna nkati kwa nzo. Ye kwa wana, bawonso bundakesa. Tula vana kimosi. Bosi lumona vo yoyo nzo kikilu ngudi okalanga mo. Kansi vo nzo yayina nkento kwani kaka una mo, bosi lumona mpe o mambu mena. I dina vo, e yayi ngonde, kina vo i ngonde yeto akento, i diau diadina ngizidi mokenena yo yeto akento awonsono. Ke tusadi kaka vana fulu kia kilukento ko, kansi twamanta wau. Muna English bavovanga vo step by step. Twenda mantingi, muna Kikongo wau nkete vove. Twatulanga vo ntambi a ntete, ntambi a nzole, tuta kwenda manti. Tuta katuka va kilukento, tuta kwenda manti, tuta kwenda manti, ate tulwakila vana kingudi. E ngonde yayi, ke ikadi kaka ngonde ya imbu ya nkatu, kansi kalanga mpe ngonde ya tula kikilu e ngindu za yeto wantu vana fulu. Veyi kitomese ko yatomesa, veyi vena vabeba, mpasi vo yasikidisa. Vo wana yakala diaku, onyokonanga, yambula uvangila. Yambula uvangila. Kiakala ko vo o yakala wadi wutila wana kwa nkento, kwa mama ubekalanga. Tata Tilson. Ludi be. Mono mwawonsono kwenda kwame kaka nkwenda. I dina vo. Awo. I wau, ke tusadi kaka va kilukento ko, kansi tumantanga twalwaka vana kingudi. E ngonde yayi, ke ikadi kaka ngonde ya imbundi ko, kansi ikala mpe e ngonde tutula e ngindu mieto, tutoma vwana mpasi twayindula, veyi kita tomesa ko yatomesa, veyi vatoma kala kansi yatoma sikidisa. I wau, dina vo, fokwele kwame, kwa kipapa, lutoma kundandanga, lutwikila kimama, moko kiaki mpasi vo kiatuzibula kaka e ngangu, kiatuvana e ngangu, kiatuzibula e ngindu. Fokwele kwame, lumingu lwambote kwa yeno awonsono, o Tata Nzambi vo ozola o diaka, bosi nkwiza, ngiza mokena diaka yo yeno na lumbu yankaka isinga kwizanga. Kansi, ikuluvovesanga vo, o nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi nlembo mintanu vo 10, i mitoma sukulanga lose. Lwiza twasadila kintwadi. Mono, yakatule nsoni, yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga Kikongo. Kansi o yeno mpe luna koko nima, lumvana o moko, lusonama, lundanda muna page na Facebook, Ndinga Zeto, mu YouTube, ngina mwa mu Ndinga Zeto, lusonama, lubokelanga, luvananga e moko, mpasi vo twizanga, twadivananga kingangu, mwa mu ndinga eto ya kisinsi. Dina vo, zola kwayingi kikilu ntoma kuluzolanga, Tata Nzambi kakala yeno, kakala mpe ye mono kwaku, katulunda, kalunda o makanda meto mawonsono, vo okutuvana diaka e ngolo ye mwela, bosi tukwiza diaka, twiza mokena diaka e moko kieto, mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Yoyo lutoma sala.